Okay, live kita makaron man iya, mga kasimanwa, sa sugod mismo it aton nga detention facility it Lezo PNP. Maistorya naton makaron tong ginatudlo ngara nga suspect sa pagpamuno nga natabo sa Ibaw, Lezo kahapon, si Tatay Amadeo Aguirre Jr. Pakiistorya abi, Tay, dong minatuod kara nga senaryo nga natabo kara, maan it ginasugid nga ikaw ro nagbuno ngara kay Elbet Yetyet ngara? Ano ro natabo kara, sir? Ibalik naton. Oo, oo. Bago mag-New Year it kaya nga gab-on, umadto ko sa amon nga pihak nga lote. Payag ako didto, nag-alaga ako ng baboy. Hay nagalinupaw ko abi, masaeag man na rong palibot. Hay basi makon da akong alaga. Oo, nabangat man ikaw, gaalagwa. Oo. Abo sanda rito imong mga alaga? Tatlong bilog pa lang yun, sir. Oo, ha, tapos? Wala pa man ako, sinatunan ko ito. Ako basta lang tatapon. Oo. Ako, ano sitwasyon nito. Ay, amo rin yan, nagalagas na, tapos isang lupok. Oo. Wa man ako gid magbuhay yung dito, ay, ako, parang, Oo. Bumalik sa Vegas, celebrate man kita katon nga New Year sa atong pamilya. Oo, of course, oo, oo. Oo. Ay, pero yung arong kutsilyo, sugid ko sa pagkamatuod, ginkiwa ko karon itong bahog kanda. Oo, so may daea gid man ikaw at the time? May daea ko gid aron. Dahil nga ning aron, plano ko rin yung kutsilyo, ay mo lang ginadaea man sa kaya kong uguman, ganas. Oo. So, ako gada, tando ko nga, kuwan ko baga, pilapil ngara. Oo, oo. Yung kutsilyo, ako nga, ang ginaluklak at anak ko, oo, di kasama sa pagay. Oo, ngani, oo, okay, oo. Ay, rin na ako niya, hadumduman ko, ay, mga pagkakaliw na ron sa pagsian ko kung akong ginapahog sa baboy. Oo. Ay, ginhuli ka po, nagdurog, magbumbilya ra ako, ron na ako, nasamad na niya, kundi. Nakapan ko, ay, makon, yung uli ko sa amon. Oo. Ay, pagka-Domingo ba ako niya, tunan ko ra ako sa kiringan ako to, hawakan ko, oo, ang dana nga, oo, pilapil. Oo. Pinunta ko sa, umuli ako. Pag-abot sa amon, pagkasulod ko sa kuwan, among gate nga ron, mas matarot sila. Oo. Bago ko makapasaka sa among terrace, oo, may nagtawag kakon, sa kabaskog ko sa mga biloko. Ay, ako na nga banggit ko pangalan nakon, di ba, may ako man ang napangutana. Oo. So, madaling sabi, hindi ako maano man, kung mapangalan na ako, ano, pangutana man. Pero kilala nimo kung sino ang tawag imo nga ron? Wala ako maano na pangalan, oo, limog baga. Oo. Gusto ko sa masasangan. Yung mga kita ko ron, oo, yung nakita. Tama man dala sa pinapasada na. May motor, may mga dala, kumontor na. Oo, oo. Medyo naka-cover sa saging, ginuan, hindi ko mo makita. Hindi ko mo makilala. Maduong. Oo. Lumapit ako. Oo. Tapos pagkabot ko kana, ay, ino, tagali, sundit. Oo. Ay, ano man akong balita? Oo. Ano. Pabay mo nga, manami man tana pag ano kakon eh. Oo. Ano eh, inaboy mo man na ano nga, bagay ko, mo. Ay, tama ako, dito, tapos sayon. Oo, okay. Makakita. Oo. Kung makatuko, tinungok na tali ako, ay, ang kutsilyo itong pugo. Oo, oo. Tapos ko, umuwi ako, tinulak na ako. Oo. Munot baho imo ron? Baho, ang tawag, bata, sabi mo, ano. Katingyagi binayo? Hindi ako takot niya. Oo. Ako na muna. Isumupsip ako. Ang bulak ko pa, wala ka lima. O, sino migo imo nga rong kuwan, daya? Sa kalsada kita ron. Sus. Oo, oo. Tapos? Kaya, ko ra, kunya ra, nakakala ko riya. Bumalik ako kanto, wala nga parang kutsilyo. Oo. Ay, wa. Ano na ta ito nga tagob ba, wala? Oo. Kaya sa takana ang kutsilyo, siguro mahulog pag susot ta ito nga kuwan. Oo, oo, oo. Tapos ko tayo, buta na na. Oo, oo. Bumalik ako. Kaya mo, pa kami ko, tagob nga to ron, yung, oo, wala na. Oo. Wala na ang kutsilyo. Oo. Ay, wala, kita na. Oo, oo. Ay, ano, ako na ko kaso, kung ka na. Oo, oo. Ako, ano pa ng obra, hindi, torture na ko pagkanta, sir. Bukod, ano, torture, ginobra kakon. Wa man ako kana, ginagsuko, ako na, kaakig ka, no, alin. Oo. Ato man ang mga sa mong bagay, kung tanan mo lang ko rin bagay, nga, kung, oo, sundit ka, nagmangod, kana, ang nagpati timaw, pero kung magbagain ka na pag-akit ka, kung hindi na tayo. Oo. Diyan man talaga pagpangutana, pagsabat man kana, sa Dya man. Bukon man ta abi imo't gasinggit o nagagasang pag-approach kimo? Ako man ang pagsabat kana, eh. Oo. Wara man ko balita. Nami wara ko ano kana. Kaya niya, sugid kahapon. Oo. Tinuod ta iya. Siyempre, ako malapong ka na. Oo. Pero at the time nga gin-ano ka, natumba ka, abi, wa ka nagsinggit nga tama, ano? Nagsinggit ako, ay, mano, magkuan, makon ako. Tatakan ako riya, eh. Oo, sus. Ang alima nga sa bilog, eh. Oo, oo. Magpati nga niya, orang 5 nga niya, eh. Nasakit na pati ang pusok, eh. Oo, oo. Tatlo ko riya. Taken ko sa ano. Oo. Bagang ra. Oo. So, imo't ang kutsilyo, posible nga nahueog, habuonan na. Habuonan na. Paano imaw nga habun-an? Ngayon, yan, sir, ako, hakibot man ako. Kasi, siyempre, kita, gaobra man kita paagi kung paano naton madependihan atong kaugalingon. Of course, oo. Di ba? Sa akon nga pag-analisa, imaw ta mismo rong obra ka, ano nga obra. Para may, ano, nakita ako nga, kuwan yun eh. May lastro ka, may dugo ka man. Oo, ako eh. May dugo na ako eh. Hindi ko na ako kan. Paano ka kana makasukoe nga buonon ko kana kutsilyo, saksakan ko imaw? Oo. Halimbawa, pero hindi ako niya pagpati, sir, nga Basi kung naninahan na man ta sarili na. Sin-o nang nina, pagkakita mo? Hindi, wa ta ako kakita. Basta duro ta kapatian sa mga pulis, kung may nina kuno imaw. Oo. Hindi ko niya, ako, tama ako kana kutsilyo. Oo. Nagagawa pa kami kapugo nga, ano, kuya, kutsilyo pa sa hawak. Oo. Kaya kami mga kutsilyo. Oo. Pag-abot it ano, pag-abot it aton nga kapulisan nga nagresponde, sa siin ang kutsilyo? Pero kutsilyo siin? Kana ta ro? Kana ta? Oo. Kana ta habuoe it pulis. Gapatabang ngani ako kana, ang mga pamilya, hotel, may ang kutsilyo na kana, eh. Oo, oo. Okay. Oo, oo, oo. So, by the way, hay, daya kara nga kuan, by the way, do sugid ngara nga pagbuno mo kana, hay imo ta nga ginapamalibaran. Wa ta. Wa ka ting kabuno kana. Paano ko, sir, makapagbuno man ko? Sa ruyon pagkatabo nga, pagtungop na ka ako, tungop na ako, sumugpit. Narado ko karsada nga, paano pa? Oo, oo. Ay, nga paghapa ko, kasi kaya ako nga kutsilyo. Oo. So, pagtungop na sa ako, yak akong tumama pa, hindi na sa kilid, hindi na ako ma-intoxicate. Ay, by the way, hay sa investigation it aton nga Lezo PNP, duyon tana nagagwa nga imaw ro imo nga ginaalegar nga ginbuno mo imaw, paga-file-an ikaw it kaso halimbawa, ano ro imong reaksyon kara? Ay, kung i-file pa, kapag ba tayo, oh, pasensya, ano yung natabo, kung naobra ko man na to, uuwa. Ay, una, ano, nagwa ko man hungga, wala na hungga. Ay, kung may mo, ay, amo nyo lang istoryahan. Istoryahan. May dati kuno kamong bagina man kara sa kuan? Ay, Roy, tawag ng iba tao sa Pindon, yung napakami karon ba? Oo. Wa man ato, iba man ato nga kuan istorya. Duyon, wa ta nimo. Oo. Wa man kami karon ba? Tao man. Oo. Oo. Sige. May gusto kang ipaabot kana kara kay ano kara? Ay, ako ang ipaabot. Kaya, kung pamati ko man, Happy New Year lang. Oo. Total ay natabo kita ngara, wa man naton siguro hungga ra, parehas. Harap kita man mo ra akong estado. Oo. Kung may kaeuy ka man kakon, alin, ara man ako, agwa man ako kimo naakig, kung alin, sa natabo ngara. Okay, oo, oo. Ay, kung may mga ito lang istoryahan, pasensyahon mo lang ako, ang pasensyahon ka man. Oo, oo. Kung natabo ngara katon, para natabo nga sanga, kay grabe na kita runa. Oo. Ag sa inyo, abi, nga pamilya, abi, may gusto kang ipaabot para hindi mag-abo man ang problema? Sa akong mga pamilya, yung kung ka, hindi na akong, hindi na nakatulad si Elbert, istoryahan, bayan niya. Oo, oo. Hindi ko na ito pagpabuunda. Kung ano pa kita. Ito, tali yan, unda, ako nga, paano sa mayad? Oo, oo. Istoryahan na nato. Ang good dato ay maging maayos na naman dato niya, Pinoy, no, oo, oo, maghilapit man ang kamong. Para pa ako, no, matakot hinakit. Oo, oo. Uyaw unta man, natabuon. Oo. Wa man nananhong, awa ko nang dala. Wa ka nakainom at the time? Kung naamin ko ron, sir, sa pagkamatuod, natural yun, tradisyonal man nato. Ako tayo sila sa among baeay. Oo. Tricycle driver ako eh. Pag-uli ko, hapon yun. Ay, naggaha-gaha pa nga to kami magkamo pang kanya, kumporme man lang. Oo, oo. May matupad ato nga selebrasyon ato nga New Year. Oh, so nakainom-inom man kita. Ay, nagtagay-tagay ako sa itong beer. Oo, oo. Sa naubos ko sa kabote. Pero napalago ko na eh. Niluto ko eh. Bukas ko sa bilog. Tinamian ko niya duman. Oo. Pag-try sa among alaga nga baboy. So, wa ikaw nakapaubos gid abi pa? Nakaubos ako, nakaubos. Nakaubos. Sa buo. Pero pangaywa mo, ha, sabi ko pa, kung ano nga ni, pagtuloy niya tarong tabo. Oo, sige. So, importante, ha, ginapanghiwaga mo nga nakainom ikaw, nakainom ka. Pero wala akong sa kabuti nga to. Oo. Ang kinara-content ko, ako ko, Red Horse ngaron. Oo. Pero hindi lang. Sige, sige. Pero imo importante man kon nabalik naton nga ginapanghiwaga nimo nga ikaw to nagbuno ka, nagposible nga dato hay sa pag-agawan naton ninyo datong ni Nana. Depende nga maruyon aron natabo. Di matagal pa posible. Oo. Ang ako ni nakahapa ako ni. Oo, oo. Paano pa ako? Sin-o mas interesado kanyong daywa? Ay, kabahog ang tao, bata. Mamo ron bahog kakon? Mas kabahog sa imo ron. Kita mo gid lang ron. Ag pila ra edad kato? Mas bata. Nga ron. Oo. Ay, bata ko nga, ano, matagid kami. Okay. Oo, sige, sige. Tay, saeamat gid abo sa kahigayunan nga ginpaabot mo sa Energy FM, ha? Nakapaliwanag man ikaw. Saeamat gid, Happy New Year. Ako man, saeamat, ag Happy New Year sa tanan nga pumuluyo it bilog nga Aklan. Kabay pa, maging maayos lahat niya 2023. Yeah, amen to that.